Yes, anak. Maagang nagsiawitan yung mga ibon, anak. Opo, anak. Maagang nagsiawitan yung mga ibon. Yes. Uy, nagpiyong-piyong pa maning anak, oy. Uy, kaarte, ay. Say good morning. Say happy Thursday. Papi. Say good morning to your viewers. Say happy Thursday. Hello guys. Good morning. Today is April 2, 2026. Araw ngayon ng Huwebes, guys. It's a holy Thursday. So good morning everyone. This is a Papi's first update for today's video. Ayan po si Papi, guys. Tapos na po siyang lumabas, guys, kanina. So, pinalabas ko si Papi, mga palangga, para po makapupo at makawiwi siya ngayong umaga. So, mamaya, guys, hindi ko na po siya palalabasin. So, sa bahay na lang siya mamaya kasi yung panahon ngayon, guys, is napakainit. At the same time, kuyaw jud kung magsip-on, guys, kay grabe inita, mga palangga. So, ingon ani gid siguro ni, guys, basta Holy Week, mga palangga, init. So, good morning. Kumusta po ang inyong kabuntagon, guys? Ayan po si Papi, oh. Ang sarap po ng kanyang pagtulog-tulog, guys, kasi nakaharap po yun sa amin yung ventilador. Say good morning, iha. Papi. Say good morning to your viewers, please. Say happy Thursday. Say good morning, anak. Please, anak ko. Natog manggid ang anak, oy. Jesus, kalami sa tog sa anak, oy. Natog gid ang akong Papi, ay kalablab gid ang natog man na. Tog gid ang bata. Oy, nipukyat ang mata. Buret man na. Wala nagtuon sipon. Bless mama, be. Bless mama. Anak, naunsa ka, anak. Bless mama. Taga Santo. Kaluyan kas Diyos, anak. Kay buutan kayo kong anak. Na good morning na kasi imong viewers. Yan na, guys. Good morning, guys. Ako po, guys. Inaantok pa po ako, guys. Kasi po si Mama Lisa, guys. Tinatandog ako kagabi, guys. Dugay na tog si Mama Lisa gabi, guys. Akong sige agsamok gabi, guys. Muna nagmata-mata ko gagabi, guys. Samukan kay Mama Lisa, guys. Ayan po, mga palangga. Good morning. Happy Thursday to all. Yan, to all my viewers and subscribers. Thank you so much, guys. Ha? Anak? Opo, anak. Na ako'y customer, nak. Unya na kay waka na good morning sa imong customer. Ayan po, guys, good morning to all my viewers and subscribers. Good morning. Kumusta po ang inyong Holy Thursday, guys? So this is Papi's update for today's video. So nandito kami sa loob ng tindahan. So mayroon na po akong customer isa ngayon. So ayan. Good morning. Kumusta po? Happy Holy Thursday. And to all my viewers and subscribers, as usual, magpapasalamat ako palagi sa inyo, guys. I love you all. Mwah! Shout out everyone. Today is April 2, 2026. And ayan, ito po ang aking update ni Papi ngayon. Nandito po kami nakatambay sa loob ng tindahan. Ayan, guys, napakainit na sa umagang ito, guys. Oh. Sobrang napakainit, guys. Ayan po. Thank you for watching, guys. I love you all. Ayan, ito lang po muna ang aking update ni Papi. Wow. Ayan, salamat po palagi sa inyong panonood, guys.